Nyob zoo peb txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav muab 10 nqe lus zoo zoo ntawm cov neeg uas muaj nyiaj tshaj plaws hauv lub qab ntuj no coj los qhia peb txhua leej txhua tus. Yog li ntawd peb sib coj mus mloog thiab mus saib ua ke. Nqe ib, if you born poor, it's not your mistake, but if you die poor, it's your mistake. Nws txhais tau hais tias, yog koj yug los pluag, nws tsis yog koj li kev txhaum, tab sis yog hais tias koj tuag yam ib tug neeg uas pluag pluag, nws yog koj txoj kev txhaum uas loj tshaj plaws ntawm koj tus kheej. Nqe ob, lub ntiaj teb no nco tsis tau hais tias koj tau hais dab tsi teem mus, tab sis lawv yuav tsis muaj hnub nov qab hais tias koj tau ua dab tsi. Jack Ma. Nqe peb, yog hais tias koj tsis muaj lub peev xwm uas nrhiav tau nyiaj thaum lub sij hawm uas koj tsaug zog, ces koj yuav tsum ua hauj lwm li no mus kom txog hnub uas tsis muaj koj. Warren Buffett. Nqe plaub, muaj ib txhia neeg coob coob lawv tau hais tias nyiaj tsis yog qhov tseem ceeb tshaj plaws hauv lawv lub neej, tab sis yog vim li cas koj thiaj li yeem ua hauj lwm ib hnub no 8 tshuaj moos? Yog vim dab tsi? Robert Kiyosaki. Ib lub tuam txhab uas zoo yuav tsum pib ntawm uas tus neeg uas xav pauv lub ntiaj teb no mus kom deb lawm yav pem suab. Mark Zuckerberg. Nqe rau, yog hais tias koj xav mus kom txog li koj lub hom phiaj, koj yuav tsum muaj cov phooj ywg uas ntse ntse. Ray Dalio. Nqe xya, yog hais tias thaum uas muaj ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws rau hauv koj tus kheej, koj yuav tsum ua nws kom tau xwb txawm hais tias nws yuav nyuaj npaum li cas. Elon Musk. Nqe yim, yog hais tias peb txhua leej txhua tus ua yam uas zoo zoo, ib leeg ib qho me me, nej sim muab xav seb hauv lub ntiaj teb no nws yuav zoo npaum li cas. Tshuav Loov. Nqe cuaj, kuv tsis tu siab uas yam uas kuv ua ntawd nws mus tsis raws thiab tsis txog li kuv lub hom phiaj, tab sis kuv yuav tu siab uas kuv tsis tau nqes tes ua. Jeff Bezos. Nqe 10, yog xav tau zoo yuav tsum tau khwv, tsis muaj leej twg nyob dab es tau zoo. Tsom Xyooj.